Женнетни бар, къардашлар, сегиз къапусу, сегиз къапусу. Олар гьар къапу намаз къапу, ораза къапу, садагъа къапу, яхшылыкъ къапу, ата-анасына яхшылыкъ этген къапу. Шолай барысы да болажакъ. Къычырылажакъ дей, кёп намаз этип турагъан адамлар бола, масала, оьзюню шо къаркъарасы только намаздан тура. Намаздан тургъанлар намаз къапудан къычырылажакъ дей. Эй, гел мунда, гел. Ораза тутуп турагъанлар бола, масала, бизин Шамил агъайыбыз. Бармы Шамил агъай? Ёкъму Шамил агъай? Хатирсиз къалмагъанмы Шамил агъай? Ораза тутуп турагъан адамгъа женнетден ораза къапудан къычырылажакъ дей. Садагъа, гьар заман садагъа. Гьар оьтегенде барагъанда, ма, садагъадан турагъан адамгъа садагъа къапудан къычырылажакъ дей. Къазават агьлугъа къазават затдан, эшикден къычырылажакъ дей. О заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бёлюп, Абубакр Сыддыкъ айтды: «Я Расулаллагь, шу инсангъа не башгъа, гьали магъа женнетден, женнетге гире буса, къайсы къапудан гирсе де не башгъадыр, я Расулаллагь? Шу сегиз де къапудан къычырылагъанлар болажакъмы?» — деп айтгъан. Пайхаммар айтгъан: «Болажакъ. Шу эсиме геле, сен болажакъ шону». То есть сегиз де женнетден: «Я Абубакр, менден гир, менден гир», — деп къычыражакъ дей сагъа барысы да женнетлер. Неге? Бир керен Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Бугюн жаназа къылгъан бар?» «Абубакр, мен къылдым». «Бугюн садагъа этген бар?» «Мен этдим». «Ораза тутгъан бар?» «Мен этдим». Шо Пайхаммар алайгьиссалату шо гюн не затны айтса, Абубакр: «Мен этдим, мен этдим, мен этдим, мен этдим». О заманда айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо вакътиде де: «Сен женнетлерден барысындан да къычырылажакъсан. Сагъа барындан да къычырылажакъ».